Kwraksa horo TR03C1528 marini khungsa truck malkhung uklok tei khoroksa chakrano thotaima bai themrajak bisi bachi omoni khoroksa malkhung sonai mung Santosh De. Patimungni yagulo Belonia bwkhaste sakham nogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Belonia thanani Garage Tila amchaio. Hasteo salbrumno choya lahar patimung patimani. Salbrumno kaisa ya kaisa thaini sokphaio lahar patimungo kwlai thwimani tei sago dukhu manmani koktwma. Kwrak sal horo haino hai hatini nogo kiphilmani lamao Belonia thanani Garage Tila amchaio TR03C1528 marini khungsa truck malkhung Dokhin Bharat Chandranagar amchaini khoroksa chakrano thuthaima bai thwimrajak bisi bachi omorni khoroksa malkhung sonai mung Santosh De. Patimungni yagulo Belonia bwkhakste sakham nogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. আচ্ছা, তারপরে তো আপনার গিরিশিলা দিয়ে আটটা যার বড় বারো চাকা গাড়ি একটা পৌঁছলো যার, এরপর মানে বাড়ি দিয়ে আবার গাড়ি গেছে, ওই টান গেছে। আচ্ছা। এরপর আমি দেখছি বাবা যাচ্ছে বাড়ি। হ্যাঁ। তারপর আমি দৌড়াই যাই, দেখি যে মাথা টাথা নিচ্ছে দেখি। তারপর আমার গাড়ি কি ধরছে? গাড়ি ধরছে, সিটটা মারা আছে গাড়ি। আচ্ছা, আচ্ছা। গিরিশিলা তো ফলান যাই দেখছি। তার নাম হলো? সন্তোষ দে। সন্তোষ দে। তোমার কি হয়? বাবা। Bureau Report, Chini Khorang.